Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyatu wasalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Ya 31 an Hatim al-Asam. Sangking Imam Hatim al-Asam rahimahullahu taala annahu qol. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atu. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadraha ing kadare arba'ati asya' sapa ila arba'atun kecuali wong papat. Minal ajnasi sing pira-pira jenis wong. Mereka fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sek. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sek, utawa den ngerteni apa sek. Biditihi kelawan wali anisya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadare sabab. Sapa ila syuhu wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiatu lan sehat. Manane sehat mriki difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Sale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. La ya'rifu ora ngerti qadraha ing kadare afia sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadral dina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misale wong di beras 2 kilo iku biasa wae. Ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil lemen kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Beli sikil lelek ya penting. Kalau dibodekno barang serabut dilanggar kena mlaku ya penting. Di salon barang aneh-aneh. Sikil lelek kok to. Di salon nang berkena mlaku. Nek ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti qadra ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jama wong lara ya ilas ahli saqab kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti qadra ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali kira-kira wong sing mati niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tani ati teng dunya nerangno tauhid niku kalimat niku sampeyan baleni malih fa inna syai'a innama yu'rafu nabu biditihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu biditihi. Itu seorang ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa biditihi tatabayyanul asya. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, masuk ulama modern sing kabudute dibom nih, pelorian teng sarang misalnya kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau nggak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Uzaliyah itu karangan Said Romdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua dibom di Syria gitu. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim yang nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diri dari pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahra yang di Mesir baru tren-trennya. Di Indonesia misalnya lewat Bazuber, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern jenengane kita kuno.
Kan kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lah ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan. Niku jenenge geblek napa? Reng takok. Iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,55 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84, gue seneng zakat larang tak murah? Iki tak tes. Gue seneng nisab zakat larang murah? Larang, medit berarti. Enggak efeknya itu. Kowe nak darani wajib ku 69 gram, berarti kan dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Dadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyar, tapi tetep dadine iku medhit. Kalau orang tahu debat be wong kalah, kecuali pisang, debat be wong medhit, wong mesti kalah kok. Mergo apa itu? Teke wong medhit luwih cerdas, no. Mergo tukang perhitungan, no. Wong lomo kan biasa dibulat no, repot so medhit. Mari cepet kiamat. Sampeyan tak kita bedhei. Ini penting kalau terang. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya, termasuk saya pernah cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sarang. Kelas bener ini kelas kali. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Apa dak no. Nyata misalnya rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Robert Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti itu. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalane angel wong iku karek malih agar bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapal kabeh. Pokoke itu ya sing pitu kan bolak-balik. Ya pitu kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok idam bakok khalafatul hawadisi qiyamuhu fi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa pakaian gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus idam bakok khalafatul hawadisi ya muhu bi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh, irodah sama besor, kalam. Terus mulai natijah sifat apa? Ma'nawiyah berarti ya. Kan terus kudroh. Oke karek bentuk master no. Karek bentuk no master kalian isim faiz. Dak irung ana tenan. Kok nek tau hitung papat orang di swarga mau dibiji malaikat. Taman saya kita bedai. Jadi Said Robert Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa, wong ora tau roh pengira. Tapi baru kayak wali aneh itu luwih mukhal. Kalau balen mana? Wali aneh itu luwih mukhal. Akhirnya kita itu ngerti pengira. Dulu saya itu rapati cocok ke Said Robert Al-Buti. Karena aku itu termasuk orang para pengiran. Jadi roh ilmu aneh-aneh aku ora cocok. Mergo aku rasa itu ya roh pengiran. Kita anggap saya kok iya saya naik dulu. Karena saya guru ya tak teliti itu tangan-tangan kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir munir Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sing Mekah. Orang ngayatno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, sokoe ngono botenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, tenang kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu
garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu jika ana murite. Paham ya? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik. Lan kula tahu banyak tentang sejarah saya. Kok buyut-buyut kula marisi bojone. Ya sak ilmune. Jadi marisi ilmune ya marisi bojone ora jane. Oh. Atau dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku lha mau durung-durung aku terapi tak takut. Terapi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kan apa? Apa asal payu ono sing gelem terus. Ya kira payu alhamdulillah. Pun ngrungokno tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau menghentikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jamak salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nontonan. Misalnya saya bilang, rumah nonton, gue biasanya nak ilmu logika, gue sakarmu deh. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Ya, gue latihan cerdas, ojo latihan lugu, yo. Udah ini para tahu mikir, pokoknya dia udah tawakal yang tadi mati, semua udah ini pura-pura wali, gayanya gaya wali dia, mau mikir gaya wali, mau mikir gaya no? Ya nak wali tenan, rapopo, nak macam malas mikir terus piye? Nah, kalau ya para pangeran tapi belum mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa? Karena kaca itu lemah. Lemah lah, agak dipecah kan ya orang pecah. Ayo, dipecah lah, nak orang lemah ya orang terpecahkan. Sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Tanyane Mustafa. Kerja mikir bae kan jane Mustafa. Wis wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Ya apik ngono kanggo calon wali ya. Masyarakat wali ora mikir. Dan jare Mbah Mun ojo geman hak ben dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke gak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Tadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya tadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel, maksudnya sing iso dianulir gampang anular. Ketua daerah setuju iso di PHK, sing wali-wali. Nek wali kok jalur ilmu sudah dikutuk. Nah, pertanyaannya adalah yang penting itu jare Said Ramdan Al-Buti, yang penting kowe iku muni ana sebabe. Ngono ya, yang penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, gak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi soalnya sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sih Allah, sing Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah, sing Allah sing sedurunge. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh muhal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge Allah lebih dikenali bisulub apa?
besur dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu yang wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Itu jenis besar. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa mukhalid daur mek tasal. So, kita harus mikir daur tasal malah bulat meneh. Paham ya? Jadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget dit. Misale kula sakniki urip, rungokno ben aku saiki urip, iso bernapas, iso ngamurugen, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rugen barokah ngurangi dosane nambah derajate. Jajane ngurangi ganjaranku nek ngenyek kuwi. Tapi kan stopku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Dadi tak kena. Dene ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Ini kan cek cukup lah. Nah, itu dosa cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya. Ganjaran ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Cek susuk. Dadi agak aku mau ana totalane lah. Ngono. Karena aku mulang rugen ganjaran di 100, ngenyek Mustafa paling siji lah, gak nganti loro. Berarti cek biro 90. Tapi nak kayak ngenyek Mustafa langsung dosa tok, kan kowe ra mulang dene. Jadi kau jadi roh aku ora oleh gitu. Ayo rungokno. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Kenapa gue ngelatih nopo? Setan itu kepinginnya wong itu gak berpikir, sehingga terjadilah teori tobiyah. Tobiyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah. Eling-eling rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagungan, semuanya seperti itu. Ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya ono paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah ketemu orang ateisme, tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman, kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa? Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah orang memang ini serius ya ngaji. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah, ma'rifat. Caranya adalah bina dari sokek, dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Ya Bapak, terus tak tanya. Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak? Ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak, atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali? Oh senang yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Nah, sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh kholik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib atau wujud superior atau wujud super. Kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab. Yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Dan itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman.
Tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih kalau maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah Islam yang mengatakan itu, coba saya cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya Yohanes wa'budu rabbakum. Rabbakum itu siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa? Yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat saya kata Allah nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu didamai. Tapi kelirunya kiai-kiai kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Itu langsung Allah, langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran itu sering nyebutnya itu apa? Sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya karena nanti sampean senajan to muridku, kalau muridnya Mbah Mun, muridnya Bapak, nanti muridnya Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu udah bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takut tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. Ma taqulu fi hadzal rajul. Jadi enggak ma taqulu fi hadzal. Yang diajarkan modern itu formalitas standar mungkin kompilasi hukum Islam apa itu pokoknya nggak tahu saya. Kalau di Bukhari di Muslim, malaikat mungkar nakir tanya gini, ma taqulu fi hadzal rajul. Bagaimana komentar kamu tentang hadzal rajul? Bukan Nabi ngidang. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan fa'amal munafik, fa'amal murtab. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sini dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayat. Fa'amal mu'min awil mungkin. Orang mukmin atau mungkin itu yang keyakinannya benar. Karena rawinya syak ya biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. Fayaqulu wa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda. Fa'amanna bihi wa saddaqna. Kata-kata bil bayyinat. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita bil bayyinat dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya bayyinat wal huda dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblat pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mungkar nakir mengasisi, karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpean aneh, loh. Misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu aku. Aku roh Kanjeng Nabi, Nabi itu mergo ajaran sholat. Saya loh, meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita sudah iman. Tapi aku roh Nabi tenan itu gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan as-sholatu imaduddin, sholat itu cagai aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning pangeran, dikon rukuk, dikon happy mek pangeran. Itu satu, as-sholatu imaduddin. Terus Nabi ku mati-matian, nah ono sahabat gak sholat jamaah. Itu jari Nabi sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah tak obonge. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang kondisi paling emergen, ikut tetap sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, iku nama tawat jadwi rohilatu, kadang madem ngetan, madem ngulon, sementing iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking muji ini sundul langit, wasuilah kurnotu aini sholat, aku ayam nak wes sholat.
Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah. Gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suara. Kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat itu, paham? Dong, jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ngijakno nyawane wajib ra iso ngadeg lugu, ra iso lugu, laya-laya ra iso mengkas-mengkis lah sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Allah. Saya pikiran gue sederhana, orang mungkin mau di pikiran gue kok gak nabi gue gak apa insting punya pikiran gitu. Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato. Meskipun iso sudah menemukan benda ini relatif, ya mesti relatif. Misalnya manuk doro, ya rumah nongeng. Misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, itu pak cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas itu manuk bidu atau manuk apa lang. Bergelang bisa mangan terkuku. Iya jari terkuku lang itu ganas, tapi jari ular tetap terkuku bel apa? Orang itu sing manuk lemah itu, empret yo ganas, mau bedanya korban, yo tara. Lola iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus itu ora ganas dibanding macan. Tapi jare kuman-kuman ular-ular sing urip ning turi yo ganas wedhus kok pangan sak. Ya sandung-sandung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso maksudnya kok. Tapi Nabi ku unik, idenya itu sholat. Terus pangeran itu buta seksi. Bendati seksi ini Nabi ku bahkan orientasi sholat itu bojo. Lainnya jari kalau utang jasa Ibnu Hajar Asqalani. Kenapa Nabi bojone akeh? Wong paling cangkem elek wong itu. Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mantau. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mantau. Tapi harus ditakoki kenangane wek Nabi ku sholat. Jare Aisyah di bojo gandeng Nabi yo repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentak ngono yo tetep tinggal. Bojoku dhe kenangan kowe ngono to. Artine Nabi ku gak main salat bojone sing dimaru wae ditakoki wong yo kenangane yo. Salat jare Aisyah aku wis terlentak. Bahkan kuntu bene yadehi kal janazah. Nabi pas salat aku ning ngarepe kok Aisyah wayu terus yo. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nek sambut terusno sebabe apa kira? Elek judes elek melarat sebuah ngono. Iku jari Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nak Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak sholat suwi. Engko nak aku keturun, engko nak ndekne ape sujud, falho masani biadi. Terus aku didudul, terus sikilku tak ingkat. Terus Nabi punya ruang apa? Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di balik yang dipakai tidur. Orang kamu saya gaya-gaya nonggon sholat atau berarti sholat pagi. Nabi ku masyhur sholatnya nonggon kasur sih tidur dulu. Gono kasur ya orang pakai gondrik apa? Jadi orang gaya-gaya nonggon saya kan kau suka gono ruang sholat nganti orang sawang ya Allah. Enggak tahu tapi tahu. Nabi itu sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Sholat. Kayak penangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirokno salate Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak jadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas. Iku bareng dolan bar disugoi, "Ndi jongko tak kei hadiah." Napa ya Rasulullah? Ayu maudhi'in tuhibbu an usolli fi di panggonan sing kowe seneng aku salat niku. Niki ya Rasulullah, jare Anas kenangane. Aku duwe kloso sing wis rada elek. Tak lapis sithik terus Nabi salat di situ. Jadi kayak apa? Gue itu gak mungkin ngomong kok duit itu sholat. Itu nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya berencana, nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kau pikiran dewi bukti nak Muhammad pun Nabi kok diantaranya. Makanya gue ngerepek oleh ya orang pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerepean mau. Jadi lah untungnya mudin mau nerangno tes-tesannya mau 5 mau. Apa marah buka terus mana buka dinu kan bangun dinu kan tes kesannya mudin gitu belum semudin turun marah buka terus
Waman nabiuka dinuka nabiuka usul Joko. Terus kitab, terus ikhwan. Bapak rata kono bapak. Bapak ditakokno. Ibrahim bapakmu dora kanggo ngono. Cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim lah sing anak kiai tenang wae. Sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim. Aman nasab bapakmu ra kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan. Sampeyan jawab abuka kan Ibrahim. Malaikat itu lugu ora. Wah bodoh ini ora anak. Anak Parmen ngono anak-anak. Nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini gitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kabundut, Nabi kabundut, dia udah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawaju wasur rawaju. Nabi baru nggak sholat berdoa semua nangepot. Ternyata aku sukses jadi Nabi. Wah berdoa semua nangepot. Padahal beliau sakit. Sudah usi barok sudah pakai belum. Sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimaksud, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cong aku gandeng, ben iso sholat." Terus dipapa itu Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas. Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bin Rajulaini dipapa Fadl bin sinten? Ali. Terus kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur. Terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimam. Lagi-lagi Nabi bunganya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang yang rasa ini. Karena begitu spesialnya sholat. Ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras yang ini tak tobat. No. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja. Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh terima urusan dunia ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu Pak, paham ya? Mulanya ada kontestasi imam, paham? Tapi itu akal-akalan, zaman modern itu akal-akalan, ini cerita mulanya tak kau itu zaman sahabat, terus akiasno tapi zaman pernah dengar, toh, ketika sahabat milih Abu Bakar, alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka, sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno dipimpin Abu Bakar. Dia sudah khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, "Somben jongkoe nak ning mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab itu sholat, terus sholat Allah liyane lagi-lagi sholat yang dipuji." Tapi sekarang orang Islam modern ini koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal itu sendiri orang supaya ke tengah. Berarti kayak pemain bal, itu rumus-rumusnya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye wong malaikat Mikail ora kepen rezekine ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge berjuwis. Nak wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM sedengane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi kakean sing ngene iki, paham ya. Sing salat mapan nggo mobil dianggap berjuwis, antisosial. Sing ora salat terus Allah ngukum melarat, tetep dibela-bela mergo
Napa marji. Ngene kejugeman melok ngono niku iku wong Islam. Kejugeman iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Dhe dhuwit sithik dienggo narkoba, dhe dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Tapi tak koki pangeran itu piye? Aku tak hukum malah mbok bela gitu. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sapa wae wong paling melarat ning donya terus takok ya asal usule. Kira-kira mergo apa sing dolim apa masalah ngene? Wong merantau sing ning dalan-dalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pak D Pali terus mutung anti silatur rahim minggat sementing ra dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur. Iku jenenge apa qatur? Terus dihukum mbek pangeran merantau Kang Ela. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Tuh bila-bila nih. Mereka kowe mau dekaidah marginal berjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu. Mangkel kiai, jadi kiai udah koyok bos berjuis. Santri yang kerja ngurumat apa kebon kiai ini tengok-tengok neng omah untuk setoran jadi nganggep kiai kok ketua geng mergo kiai ini neng omah tengok-tengok mulan nggak santri nih ngurusi kelapane ngurusi panenane terus disetor nggak mungkin antara kiai ketua geng terus yang dia gue bilang kalau melarat kok melarat itu bukan ngelak akhirnya gerakan sama rata sama itu korban pertama PK mergo dia ora ro ibadah jadi wong sing diparingi jebar kayak pulau ini kan mulan. Terus rukin salam template, dianggap kok ketua preman terus setoran ngono. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Akhirnya pertama yang dilibas PKM yo kiai perkarane provokasine ngono. Yo agak ana kiai aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku makan mergo barokah wa taqillah Allahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupat ya pangeran. Umum yang kaji kulo yo kaji, umum yang Pak Yurabi yo rapi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan, cuma yo. Pokoknya gampang kabeh cara gelem, cuma iki kan njogo toleransi. Sampai wong ora payu-payu gitu. Saya itu pernah gitu ngisi seminar di Madura di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, wah kalau ingin nikah kamu dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh. Aku ngaku kesuwen dari kiai Jawa Tengah. Kesuwen ra tau roh ngono-ngono iku. Dadi kok kaget tuh. Masa gitu ya? Itu ada pendereknya lagi. Pengiringnya tak tanya, apa betul gitu? Oh iya betul sekali. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadu bareng. Tapi di sana juga gitu guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya gue ya betul. Orang Madura cerdas-cerdas, jadi wah sekarang iso bayang loh. Kira gue beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah, terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Kayak di Thailand. Dan ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar.
Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Karena memang sebuah Banjar, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya induk kan namanya Syekh Arsad. Syekh Arsad bin Abdis Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsad bin Abdis Somad, teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu? Enggak, ke kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa, enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya ya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa? Jadi sudah hidup di Bangil itu tetap pakai bahasa Banjar. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. Bos saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Tapi saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya YouTuber itu. Gus tolong kalau ngasih pakai bahasa Indonesia ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ini cerita. Jadi saya mohon sekali ya. Jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari date-nya. Cari apa? Date-nya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, ya itu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita lebih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Itu jenenge date. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gedeng bareng, barang rawono kok wujud no barang sing. Oke, milih gedeng ke waras. Waras. Makanya agama ini kaumi yakinun bagi wong sing waras. Nah nanti terserah kamu. Nanti mungkin kita Fatihah. Apa menerima logika kerpean? Nah, kalau menerima, aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalah wong niru biasanya rapase. Cek balenin nah. Pokoknya kalau harus godo. Hanya satu punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan guru. Sak kepala sekolahnya sak kru. Gara-gara itu kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum buatan banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata. Mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi. Ayo udah dibocor nawa. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumhurul guru nih ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah guru yang satu ini setengah tahun mondok. Orang ujiannya mau kan akhirnya dibocor Rokia. Iki barang dunia kok. Kurang ajar. Nara percaya aku ono bin balu, Pak. Iya gitu. Itu sosokan nih. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiye-kiye ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya tak kok, sowan kula. Kula pas ning gerdu pondok ning kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ora iso dibocor. Aku yang terus mendingan iya nak ujian bukan nakir iso dibocor ya tapi ujian nasional ini kan ujian bukan nakir sembrono jadi ono utek aneh ku ono aku ya ora tau bayang ono diutek ngono ora tau bayang rohku ya jok nyata karena apa cewek tak ono Gus Pak ya takokan pertama ngene apa ujian mau karena gitu tak apa kok ngene ngene iku dibocor ke iya lho dibocor tenan apa tenan
Repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional kula terus sepakat ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir ku legal, kan wis pokoke oleh mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Udin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha illallah, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes tok lah, pokoknya sementing iso. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucu. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Nabi orang Nabi gitu, Mus. Contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau jadi sholat sampai as-sholatu wa ima. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonteng nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti nggih ben anak putu kula kiat sholat nggih sukani dhuwit. Piye menungso. Kuwate sholat tuh nak dhe dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Rabbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda. Rabbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duwe sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor 1. Beliau enggak yang disebut Rabbana liyuqimus sholat, Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas, jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat, apa? Sholat dan disebut Rabbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Donald Trump malah iso, aneh-aneh. Nah makanya sebenarnya itu zaman akhir ya, tes-tesan sholat terus jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi karu-karuan. Tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus muat. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak privat gak nuruhin, pek. Ono laporan perbankan, ono komane, bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan gak ono koma, bulat. Padahal koma neng bank bisa triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Hanya santri itu biasa, misalnya badi 900, 1.000. Enggak badi 1.200 ya, saya umur pokoknya bangsa koma itu apa ya? Angel bulat. Serempet. Mun terus no. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas bidominun iklan domenun wal bil wawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Nang Jawa tukang oleh jeneng wis punane kutus biasa. Ayo, di saya ono wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarange anak Kutoli. Ning daerahku ono wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh matane. Sato dadi Srep. Ayo Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barak Kondi.
Ayo, wong Yogya iku ben ro syahadat itu diwarisi Sunan Kalijaga syahadat. Menculot dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge ora usah kaget, paham. Punane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadat dadi sekatan. Maulud jadi mulutan. Ya, tapi ya apik ijek ono sisa-sisa ono. Ane sampai ono sing mitosno apa wayang lho. Jadi Semar wis samir nak. Apa? Cita iku togok ya. Togok ku toko terus sing cita sing apik Petro iku. Petro lho udah iso kan. Berarti kayak Nusantara. Jadi sampean firqa iku 73 ketambahan 1 74. Islam no. Tapi mesti dora trimo ndak ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi serah masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut ya, Gus apa ada setuju Islam Nusantara harus setuju wae. Ini kan berarti ada idealis aku nimu kok aku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kowe wae. Wis setuju ra penting, men pangeran maklum itu ora. Kowe ya aneh-aneh. Ngono kok takokno. Urusane pangeran. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia no. Bener-bener. Bidominon wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas wal Hasan bin Hani. Wasababut al-kibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa apa. Kanane duweni triji-triji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno trijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah itu maknanya nawas, ayat tata harokani, obah terus ala atiki yang atasnya bunda Abu Nuwas. Ngucapnya ngene mbah ritawil. Dunubi infakartu fiha kasirotun warahmatu rabbi min dunubi awsar. Dunubi utai piro-piro dosa ingsun, infakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dunub iku kasirotun akeh. Lawa rahmatu rabbi utai rahmati pengeran ingsun min dunubi sangi piro-piro dosa ingsun iku awsaul wis jembar. Dosa aku kula lakoni kathah Gusti, tapi rahmati jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun wa ing saleh. Kula ora toma manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ne utai sak temne ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku toma sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos? Atau sesuai kriteria sholat. Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Wa ta Allah iku Allah maula ya tu bendera ingsun. Allah dikang wa kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu santri kulo pas niku nggih rabi terus. Wah pokoke kakek nang rabi itu kok buka musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kulo telu. Kabeh nganggep kulo niku lakon ana sing kon ngakatno ana sing kon ndongakno. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng kemarin kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekan iki ono 7 sing kawasan kuthok. Tak takoni kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Ini Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulai do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun lho paring apa ya abdun iku kawula. Ukir kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Pak iya aku mongko lamun ana apa gufron sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asnawi iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Ya kalau cerita Kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumah tenang. Meskipun cerita itu analogis, artinya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita koi pangeran. Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Sama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget?
yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku kowe mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun iki swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak iso. Ini makanya kita harus yakin Gus Warga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, Gus Warga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham. Maksude ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengen. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki, memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak kok ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetap rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis tak jawab 5 timbang rantok apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Makanya Allah genate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluqu laulam akhluk lapal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Jadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun, laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane pangeran tak umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa. Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan iki. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tek minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cum kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi buat kuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki TKT iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Wani fadkhuli fi ibadi. Lah iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel ya Allah ya Allah muga waras. Lane latih ikhlas mujilah. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni
wong happy, raine ganteng, ceria. Tamane Mustofa sumpah kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku baru buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare sampean cung kok edung syukurane nek ning swarga. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Wah aku nek ning swarga berarti wong terhormat. Syukuran cung kok tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nek ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora syukuran mari ketara asih ra ketemu. Mereka mana-mana syukuran. Rukane susul, ana khatam jalan nyembelih sapi jare. Ini kan. Tapi dekne sing kon masak. Masak kok wong raduan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latte ya. Jadi latte ilmu itu berdasar hakikat. Makanya pangeran nak nyifati dadi iku hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak itu ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu oh, coba mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara pokai popo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah kayak inopo Gusti? Ya ora tak kayak popo, ora usah Gusti. Atok nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, lapo. Lane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong wis bahaya imaman la yubayihu illa lidun. Ya, mbek imam ya faktore mate. Soben barokatul arti dicabut. Lah saiki wis ngono. Ane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul arti milih RT, milih ketua opo ae duit. Saiki karek milih ulama sing rung duit, mulane ora usah diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, rangne enak cek payu. Sampe nak kompetisine duit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Soalnya soben barokatul ardi itu. Nah saya ini serasa soben nabi, ngerti soben kan nabi. Saya ini tidak sobene. Yo saya ini ku keadaannya wes ngono kok cek bocor soben bang rasa iki. Soben itu diwaca zaman Kanjeng. Saya ini wes apa dhisik. Wes suwe wes suwe saya. Bocah ora waras. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Iki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale. Walayan sura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya di dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaljat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Bahwa tehada doa iku ngene. Allahumma do'wani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate yen kula ulangno jenengan. Allahumma do'wa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka, nggih. Ini wonten inane, tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luweh ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do'wa ilam aku namun orang sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, wa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak an tablugo yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun.
Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Itu nyata, kalau ngerasa nut. Ini kalau suwon sing seneng kulo itu mau ya sering-sering banget. Imane dijogo. Dungo itu kadang-kadang wae imane dijogo. Kita untuk rahmati Allah zaman urung untuk amane Allah ya zaman sedurunge itu. Untuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran. Kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora donga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman. Kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Wong zaman rong apa-apa yo wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham nggih? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengne regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah anakku ora dadi lonte mangan kondi. Lah genane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kok jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng jadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan niku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman urung PNS ya tahu seneng. Zaman urung dadi mubalek ya tahu. Lho bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Niku apa-apaan rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikei. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu. Ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Buka brutu ngaji mbok paham ora ya ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono. Lah kok bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampang nang mlebu swarga. Iku sing golek lho kok ora sing entuk. Sembrono. Ya rada kalih kok Riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, ya kula pancet ya Gus kalah jenengan jare cangkem wae. Dene ora tau kajar dadi kiai ora kajar. Dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak ya jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Wajah aku kuat jane, Pak. Man saiki pawancet sawan. Ora karo-karo. Kula nate itu, dadi dene alasane kok. Dene jarak. Aku pancen roh kepengin untuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi jarak dene ora entuk ilmu cari jarak ben. Apa kowe madhep ngono. Dadi golek terus ora perlu apa? Kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ora ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ora iku le dol lah. Hadisku malah al ulama para satu ambiya. Lho piye Gus kok adu-adu lah aku ya ngadu. Kalau baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kala in sakartum la azidanakum wala in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah aku saiki seneng duitku akeh karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok mudine seneng perkara mapan, itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA.
Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis orang era karuan. Mergo selisih duit 2.000. Pelatihan dadi kiai, bojo ngamuk terus. Salami template tonggo 20.000 seneng era karuan. Bareng dadi mubalek kena narik. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan kok ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Lu saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, Pak kalau setelah saya di Pak itu Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini. Sampai anak saya yang paling kecil. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda juga. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu. Aku rohku anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan semuneng aku nangis. Mergo Allah de sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iku iso guyu lan maringi kowe iso cah cilik-cilik dolanan udan-udanan semuneng. Puluhan tahun mereka senang hal-hal yang kecil dan Allah mampu memanes anak yang melarat-melarat ya semeneng dolanan lali nak wong tuane bocah ABG wae kaya ra karuan lali nak wong tuane dadi TKW coba saking pinter pengiran memanet senenge kawulane bareng tua-tua lali syaratnya seneng balik kondang syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi syaratnya seneng dadi wali sing sowanane akeh apa-apa seneng ora usah syarat pokoknya anggere pengiran rasane rahmat iku seneng wa anna wa athaka wa abga lan kula mboten nate wis kampungan tuh kuwi nang swarga tak protes wong yakin lan aku direncanakan al malaikat mau takon nyurtir sing mentale ngono kampungan banget coba ya tadi ana wong nyuwun sewu lho misale dadi londe umur 20 tahun bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil londe terus muni nah aku rasa di lonte mangan no. Boleh 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia ada makan? Paham ya? Apa dia ada senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang kan? Juga pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalik apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman ini cuma larat ya seneng ah. Udah pangeran damai ra ono sing ganggu. Yo seneng ya, saya yo seneng mergo ketanan yo seneng ae lah, terus seneng gue rame-rame Mas. Ya iyo latih urip iku fathuli fi ibadi. Lah mulane kesupen mati yo ngono. Gusti ketika saya hidup, iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Kowe saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, gak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu hidup. Nah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun. Zaman urip kowe ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan. Iku fathuli fi ibadi wa tadkhuli. Wong saiki ora logika. Menurut logika mbahmu. Ya tobat yo. Ya tobat yo. Nggih, terus pokoknya tapi wis keren, ini jawabnya wis keren. Ya, pokoknya jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya, aku mau. Misalnya kepengen seneng, nak taruh pikirannya uang, entah ini di duit, entah ini jadi pegawai negeri, jadi kiai top, jadi mau balik kondang, aku rasa ngono. Nak gue kepengen seneng, Allah duwe caranya nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah de sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka. Wa annahu lan satamne Allah iku adhaka. Wa ya Allah iku adhaka zat sing maringi guyu wa kalan sing maringi mergo li anna karon satamne rahmati Allah taala wasiat jembari apa rahmat kula saene saben-saben perkara ya rahmat.